Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире тха «Аронар эздел» яха программа. Тахан укх программе вай хьадергда къаьнарча хана денз вай къаман юкъе дӀаэтта, дӀачӀоагӀденна латташ дола хоза гӀулакх. Цу хьакъехьа къамаьл дувца шийна хетар ала тахан вай студе венав Маценаькъан Ахьмад. Марша воагӀа. Маршал да шуга. Ахьмад, укхаза хьавар, тха юхь яь, лерхӀам баь, Даьла раьза хилва, баркал хилда. Дукха дийшача наха, хьалха дӀабаха боккхагӀа бола Ӏалам наха оалаш вайна хезад-кх, хоза гӀулакх долаш вола саг юхь йолаш хургва, хоза гӀулакх долаш вола саг эздий хургва. Из вож леладеш веце, цун гӀалгӀа хилар диза хилац, аьле. ТӀаккха бусалба дингахьа геттара чӀоагӀа ма дий из хоза гӀулакх, ялсмале карт я аьнна доагӀа, хоза гӀулакх дола саг иман хургдолаш ва аьнна доагӀа. Из болх таханарча дийнахьа вайна юкъе цун боарам мишта ба аьнна хет хьона? Из дӀахьехар, дӀаэцар. КӀоарга дӀадахача бӀаьшерашкахьа вай дӀахьежача, из хоза гӀулакх цӀагӀа дезала юкъе леладеш, дезало дас-наьнас леладеш, цу цӀагӀара хьачуенаш наьха кхалсаго, несас ший маьрцӀашца леладеш, хоза гӀулакх лоалахошца леладеш, хоза гӀулакх тайпан юкъе леладеш, юрта леладеш, мехка леладеш, хоза гӀулакх долаш бола нах, шоай мехка венаш саг, хоза гӀулакх, сов хоза гӀулакх гӀалгӀаша дӀахьекхача, фу нах ба ераш, ераш-м кхы болх болаш мичаб, нах хоза гӀулакх бӀаргадайтар мара, фу нах ба ераш аьнна, иштта вайга хьавена, вай мехка вена саг цеца а воалаш, вай чуэцар, хьаьшас леладеш дола хоза гӀулакх, цунна беш бола лерхӀам, цунна лаьрхӀа вай леладеш дола цӀа, цунна лаьрхӀа вай леладеш дола шу, ше мел дола хӀама цу хозача гӀулакхаца, цунна хьалха хоза гӀулакх латташ, дӀахо мел дола хӀама аргӀа цу хоза гӀулакха тӀехьа латташ хьадена къам да вай дар. Тахан из хоза гӀулакх юкъера дӀа а ца доалаш, цу хозача гӀулакхо тахан ер мохк лоаттабеш, боккхагӀчар сий деш, из хоза гӀулакх долга ха а ховш, зӀамагӀчарех къахеташ, цу зӀамагӀчарна хьехам беш, из хоза гӀулакх доха ца дохийта гӀерташ, къаман юкъе бежа латташ бола барт а, къаман юкъе латташ дола хӀамаш цу хозача гӀулакхо леладеш. Дукха моттиг я сагага цо хьадеча къамаьла духьал, моллагӀа хьадеча къамаьла гӀулакх лаьце, эгӀазваха ва-кх ер, укхунга Ӏаддац-кх аз, эгӀазваха ва ер, укх сахьте вас валча, укх сахьте хьа метта веча-м ховргда укхунна ше сога ала дезаш ца хиннар. Ер цо харцахьа аьнналга, аьле. Дукха моттигаш нийсъеннай цу хозача гӀулакхо, вай къаман доагӀача хозача гӀулакхо, хургдолаш дола, гаьна даргдолаш дола, дов хургдолаш дола, вӀаший юкъе эхазбаргбола моттигаш цу хозача гӀулакхо дӀаювшаяь. Из моттиг дӀатоаяь, хьанийсъяь, дукха моттигаш нийсъеннай вай. Цудухьа вай къам, вокх кхыдола къамех даллалца яхац аз, хӀара къаман ший хоза хӀамаш да, хӀара къаман хоза гӀулакхаш доккха хургда. ХӀаьта белгалбаьха, белгалбаьха, ер гӀалгӀай къам хоза гӀулакх долаш дола къам да-кх ер. Ма хоза гӀулакх дола ахар, я аьнна, вайцига хьаийха мел вола хьаьший шоаш цӀабахачул тӀехьагӀа, Даьла, ма эздий нах бар-кх уж, ма хоза гӀулакх долаш нах бар уж, аьле мо нах бар-кх уж, цар къаман хьаваьнна ваьннар, иштта нах бар-кх уж яхаш, из тӀаккха вайх даллача хозача гӀулакхо вайх хьаяха дай уж цӀераш. Из хоза гӀулакх атта дац из леладе. Из хоза гӀулакх яхар фуд? Из гӀулакх леладе, эздел леладе, денал дезаш да. ХӀана аьлча цхьа хӀама, хьай хӀама юкъагӀа дита деза Ӏа. ХӀай наькъа тӀа водаш вале, саг хьатӀахоаве, хьай никъ кӀалбита, наьха хьашт кхоачашдар. Хьай гӀулакх юкъагӀа дита, лоалахо хӀама нийсденна вале, цунна дӀа а ваха, хьай гӀулакх юкъагӀа дита, цу лоалахочун эшаш дола, цун хьашт кхоачашдар. Дуккха моттигаш я вай къаман хоза хӀамаш, тахан вай цхьадола хӀамаш, сенна эшаш дар уж-м, сенна дезар из-м, йоах цхьачар. Но из яхе ца яхе, хоза гӀулакх шоашта бӀаргадайча, хоза хет. Ший лерхӀам бича хоза хет. ТӀаккха сага лерхӀам бар хозача гӀулакхаца да. Сага лерхӀам бар. ТӀаккха массайола моттиге ший-ший тайпара хиннад из хоза гӀулакх. Юрта бахача нахаца царна ший тайпара хиннад, цӀагӀа дезалца царна ший никъ болаш хиннад. Нагахьа санна нахаца царна довна дале, цу довна ший эздел хиннад, ший хоза гӀулакх хиннад, эзделаца лоархӀаш хиннадац, дов долча, хьай дов долча наха юхь духьал дӀатӀахар, царна, уж корзагӀа бахар, уж корзагӀа бахар, уж дов кӀомаде гӀертар. Хозача гӀулакхаца хиннад, эздел лаьца, таӀа хилар, юртара волаш хилар. ТӀаккха цу хӀамо хьахьокхаш хиннад, дера, уж эздий нах ма ба, уж хоза гӀулакх доагӀаш нах ма ба, уж вайца царна дов ца хулаш, вайца вошал долаш хилча бакъахьа ба уж нах оалаш. Цу хӀамо дукха пайда беш хиннаб. Цу хозача гӀулакхо баь пайда дукха, дукха бар. ТӀаккха цхьа къаьна Ӏилманхо вар, воккха волаш, гаьна воккха вар сона хи, тхо цхьана балха долаш. Цунга аьлар аз: «Хьо дукха ваьха ма ваьхавий, хьона дукха хӀама бӀаргадайнад. Иштта Ӏайха дунен чу вахаш, хьайгара карагӀдаьнна гӀалатлонаш, хьона тӀехьа хьадоагӀача оаха уж гӀалатлонаш ергйоацаш, малагӀча хӀамах тхо лорадоаргдар Ӏа, хьайна тӀехьа хьадоагӀаш да?» ТӀаккха цо сога юха аьлар: «Эггара дунен чу вахаш, сона хозагӀа корадер хоза гӀулакх да хьона», — аьлар. Хьайна хьалхашка гӀалат ваьнна сага гешт деш хилалахь. Гешт деш хилалахь, цун къинтӀера воалаш хилалахь, нийса вахаргва хьо. Нийса вахаргва хьо, аьнна. Иштта лоацца аьлар цо сога юха. Со хеташ вар, цо сайга, дадар ма делахь, Ӏодар ма делахь, дукха хӀамаш сайна дагара дергда мотташ. ЛадувгӀа кийчвенна вар со, дукха дийцандаь, чӀоагӀа лоацца хоза аьлар. Цунах цо фу йоах? Хоза гӀулакх леладелахь нахаца царна. ХӀаьта тӀаккха хье къинтӀера ваьнна моттиг. Сайх лаьца аргда аз, аьлар цо, се къинтӀера ваьнна моттигаш а, се къинтӀера ваьнна хоза гӀулакх лаьца дӀатӀехваьнна моттигаш дукха хозагӀа хеташ, дукха цо ваьхий ваьв хьона со, аьлар, аз чӀир лийхачул. ЦӀаккха дехкеваьнна ха енаяц. Дехкеваьнна ха енаяц, цу хоза гӀулакх ма лаьца дий аз, аьнна, цӀаккха дехкеваьнна вац со, айса чӀир лийхача метташка, айса моллагӀа хӀама хьадаьчун духьал айса цо хьадаьр мо хӀама юхадича, цунах дехкеваьнна дукха моттигаш нийсъеннай сона. Но се къинтӀера ваьнна моттигаш а, айса гешт даь моттигаш а, хоза гӀулакх тхоайла, тхона юкъе дежа моттигаш а, цунах дехкеваьнна моттиг енаяц хьона. КъинтӀера воалаш, хоза гӀулакх юкъе леладеш хилалахь, дунен чу хьо мел вахача хана, дунен чу хьо мел вахача хана, наха гешт деш, нахаца хоза гӀулакх деш хьо ваха, хоза гӀулакх леладеш хьо вахе, нийса вахаргва хьо. ТӀаккха хӀанз мишта ваха веза дунен чу вахаш аьнна хьахаьттача, хӀанз цо сайга аьнна хӀама дагадехе, хӀанз из да-кх са хьаькъало хьалвацар фуд, Даьлахьа, хоза гӀулакх хила деза кхы юкъе. Хоза гӀулакх хила деза, тӀаккха хьалха дӀабахачар, боккхачар оалаш, хозача деш йола лакха лоам беш баьб, лакха лоам беш баьб аьле, вай деша, вай дай дош дар, тӀаккха моллагӀа сагага ше гӀалат ваьнна вале, ше гӀалат ваьнна вале, шийгара гӀалат дежа дале, шийгара гӀалат дежача дӀатӀаваха, де, е согара даьлар ер. Де, лаьрххӀа тийшача балха дензар аз ер. ЧӀир лехар духьа дензар аз ер. Шо гоама долаш дензар аз ер. Ца ховш кара даьлар са хӀама. КъинтӀера довлалаш сона, аьнна, саго аьлча, мелла цӀимхар волаш, мелла цун дов юхаде кийчбенна латта нах чарх яьле, бос бале, хьал хозача дешаца. ТӀаккха Ӏилма хьехаш латташ, Ӏилмахо ва со, тӀаккха Ӏилма хьехаш латташ, дешархочунга хьогӀ-м хӀама хургдий хьогӀ? ХьогӀ-м дийша а ваьнна, хӀамах кхеташ волаш саг хургвий хьогӀ Ӏа цунга аьлча, из чӀоагӀа эгӀазгӀоргва из, чӀоагӀа вохаргва из, хьона раьза хургвац из, цу Ӏилман, цо Ӏомадеш латтача Ӏилман ба пайда бац цунна. Дог эккхаргда. Дог эккхаргда аз хьога яхар, цун уже ба пайда бац. Но а цунга, Даьллахьа, хьо эздийча цӀен саг ва. Ал, деша ца тугаш, дас-нанас аьлча деша ца тугаш, хьехархоша деша ца тугаш, хьувзаш ва из. Даьллахьа, хьо дикача цӀен саг ва, хьо дикача тайпан саг ва. Ӏа хьалаца езаш латтача дунен чу дийша ваьннача тӀа, Ӏа хьалаца езаш латтача даржаш лакха да, дукха хӀама ха дезаш да. Тахан Ӏа леладеш дола хӀамаш леладой, хьона из дарж хьалоацалургдац. Хьо тӀехьа вусарг ва. Нийсархошта юкъе тӀехьа вусарг ва хьо. Ӏа хьалаца езаш йолча даржа гаьнна тӀехьа вусарг ва хьо. Хьога товш дац хьона хӀама. Ӏа кӀезига, кӀезига дукха низ тӀабахийта беза Ӏа. КӀезига духьал отта веза хьо. Цу хьайна хьатӀагӀерташ йолча мекъала. Ӏа цунна царна иштта, цу наха нийсархо лаьрхӀа, саг лаьрхӀа, цунна лерхӀам беш, зӀамига вале из, цу зӀамигача наха хьахинна ма бий боккхий бараш. Да цу зӀамига сага хьахинна ба боккхий бараш. Ӏа цунна хьехам бича, хах аьле, хувца а вале, бехк ма баккхалахь сох аьле, хьал. Цунна е хӀама денна дац Ӏа цунна, е совгӀат денна дац Ӏа цунна, е лургда аьнна дац Ӏа цунна совгӀат. Цхьаккха хӀаман царна эхь вац аз, товр Ӏа яхачох, хозача гӀулакхаца, хозача дешаца из харцахьа вала гӀерташ вола наькъа тӀара хьа а ваьле, де, нийса-м да сога яхар. Со цӀагӀара араволаш долаш, со араволаш волча цӀагӀара араволаш сага тӀехьа-м да, е тайпара хӀама дӀахазийтар аьле, саг метта ве хоза, дукха йолча хана. Берригаш боа яхац аз, хӀаьта дукха йолча хана цу хозача дешах пайда хьабоал. Вай дай дош хиннад, хьаькъал долаш боа, боккхий нах боа тайпа нахаца дов долаш хургдац яхад. Из фу яхилга да, шоаш бехке болча метташка чехка хьакӀалсаце. Хоза гӀулакх бӀаргадайта, тата аьле, тӀаккха нагахьа санна шоаш гӀалат ваьнна бале, дӀачухахка ца яхаш, вай бехке да, вайгара хоза гӀулакх даьннадац. Дера, вай хоза гӀулакх дӀахьокха ма деза. Вайна юкъе цхьа саг гӀалат ваьнна вале а, вай дерригаш иштта доацар дӀахайта ма деза, аьле. Хьанийса деш уж хӀамаш. Иштта юрто юрта барт беш хиннаб иштта. Къаман барт а, мехка барт а иштта хила беза. Массавола саг цхьатарра уйла а йолаш, массавола саг цхьатарра хьаькъал долаш, массавола саг раьза а волаш, хургда яхар бакъ дац. Цхьанна метте хинна дац, е хургдац, е вай мехка хургдац, цхьаккха мехка хургдац. Цхьаккха гӀалат доацаш, тӀаккха дукха долча адама. Цига фуд, дукха долча адама мегаш долаш, дукха долча оагӀорахьа пайда болаш долаш, халкъа, мехка пайда болаш дола хӀама дукха болча наха, из цун духьал раьза бале, вай даьша яхад, из нийса хилар белгало я. Ахьмад, хӀанз дӀахо къамаьл деш, цхьан сюжетага хьожаргда вай. Хоза гӀулакх, эхь-эздел доацача метташка моттиг телха хургья. Бехк сога хаьттача, са а ба, боккхийча наьха а ба, цу кегийча наьха а ба, хӀана аьлча дӀа ца дувцар бехк боккхийча наьха ба, из дӀаэца долаш дукха кегий нах ба вай. ДӀа исторически факташ дукха цхьацца хӀама хьоаду аз, из хой шоана, воша хой шоана аьле. Яла воти, ма хоза да-кх из. ХӀана дувц хьо из аьле, дукха кегий нах иман долаш, шоашта эхь-эздел долаш ба. Ахьмад, хӀанз сюжете хинна воккха саг вайна вовзаш ва-кх массанена, Рапинаькъан Салман. Цхьа гӀалгӀай гӀулакх долаш, цӀена гӀалгӀай гӀулакх долаш, эхь-эздел долаш, хьехам бе безача метте хьехам бергболаш, бехк баккха ара йолча метте тӀатоӀабаь хьона, бехк баккха болаш, иштта саг вар из. Дала цигара моттиг даькъала йойла цун. Амин. ХӀанз цо яхача тайпара, из хьехам беш бола боккхий нах, из кхоачам, цун боарам лохе хетий хьона, хьалха хӀанз 20 шу, 30 шу тӀехьашка ваха хӀама дистачул тӀехьагӀа? Вай гӀулакх деш боккхийча наха урам лаьттадий, тӀаккха тха даь-да, цунна царна хьачуухаш, цун ханара бола боккхий нах, хӀанз царна гӀулакх деш, ура латташ хана. Цар шоайла вӀаший деш дола къамаьл ура латтача наха хьаэца пайда болаш, ладувгӀаш латтачарна хьаэца пайда болаш, ладувгӀаш латтачарна дӀахаза йиш йоацаш доацаш дола къамаьл деш боацаш, хьехамаш долаш, ше мел дола къамаьл хьехамаш долаш, вахар, лелар, ше мел дола хӀама, цар деш дола къамаьл эздий долаш, цхьа боарам болаш, пайдане долаш. Кхоанен уйла я долаш. Уйла я долаш, ха а ховш, шоашта ладувгӀаш кегий нах латталга ховш, цу кегийча наха дӀадихьача, кхоана лом цу тӀа хьабоагӀачарна накъадаргдолаш долаш, да хӀамаш, уж дар цар дукха дебаш хиннар, уж дар кхайкаралла деш хиннар, шоаш багӀача хана цар деш хинна къамаьлаш. ТӀаккха тахан боккхий наха дукхагӀа динца дола хӀамаш дувц, тӀаккха из доацаш, цхьа дунен чу латташ дола хьалаш дий, дукха дунен чу латташ дола хьал, уж хьалаш шоашта цунах Ӏаяха, цхьа кӀоарга ховш хӀама деце а, из дувцаш, цу хьаэца пайда боацаш дола хӀамаш, кӀезига пайда болаш дола хӀамаш, ура латташ болча кегийча наха, царга ладувгӀа, Ӏаяха чам боацаш дола, кегийча наха хьаэца пайда боацаш дола къамаьлаш, уж дукха юкъе даьннад. ТӀаккха боккхий нах, цу боккхий нах кӀезига гӀалатло фий, цу гӀалатло фий, цу воккхача сага ше воккха ца хетар. Цунна шийна хетац ше воккха. Цудухьа цунна ше деш дола къамаьл наха дӀахьоргдолаш, наха пайда эца болаш дола къамаьл де аргӀа хьатӀакхаьчайий хьох сога аьнна хеташ, цудухьа иштта кӀоарга чулоацам бола, маӀан долаш дола къамаьл, шийца хьаэца пайда болаш дола къамаьл кӀезига ду. Из боккхий нах бехке болаш хӀама дац, укх замано кӀезига цу оагӀорахьа, е дуне лерхӀам баро, е дуне лерхӀа гӀертаро, вай дай Ӏаяха бӀаьхий нах бацар уж, бӀаьхий хила цу хӀаман тӀехьа, укх дунен тӀехьа цхьа чӀоагӀа овлаш Ӏочудахийта, укх дуне хьалаца гӀерташ бацар уж, дунен чу шоаш йоаккхаш йола ха дукха йоацилга ховра царна, цудухьа шоаш йоаккхаш йола ха эздий болаш, хозал долаш болаш, наха накъабоалаш болаш, наха шоашкара пайда, кӀезига баьнна, дукха баьнна, шоашкара пайда дӀабоалаш хила безаш болаш, цу хьисапе баха беза нах аьнна хетар. ТӀаккха тахан сага, нагахьа санна саг лартӀавале, из йоккха таро йолаш, дукха ший доалахьа хӀамаш долаш хила везаш санна хет тахан. Эздий ма хиннавац аьнна сагот болх бацар аьнна хеташ да. Эздий хилар цунца дусташ. Цунца дусташ, хӀанз цхьа иштта, тӀаккха, ахчанца, рузкъанца, даржаца. ТӀаккха хьо, дунен хьал-м сага хьаькъалга хьежжа мичад, хьаькъал долаш вола саг дунен чу хилла мара, е сискал вӀаштӀехьа ца йоалаш хила йиш йолаш ва йоах. Овдал саг дӀахьо моттиг йоацаш рузкъа долаш хила йиш йолаш ва йоах. Из Дала шийгахьа соцадаь хӀамаш да ма йоахий. Цудухьа сага ший таро сомаьлча, цунна хет, ший хьаькъалах везача санна, ше деш дола къамаьл эггара нийсагӀа да, со эггара нийсагӀа ва, са къамаьл эггара эздий да, со хоза гӀулакх долаш ва, со нийсагӀа ва, сога духьала цхьаккха тайпара къамаьл, са къамаьла духьала хӀама далаш аьнна хет цунна, хӀана аз деш къамаьла духьала мишта дахьаргда саго къамаьл хьа аьнна. Са къамаьл хьано доахаргда? Хьано доахаргда, ше мел варгим. Сол калисах таро йолаш ма йий. Вай дай къонахий хиннаб, эздий болаш, хоза гӀулакх долаш къонахий хиннаб. Цар, эггара цар доккхал деш хиннар шоай дегӀа долаш дола хоза гӀулакхи, шоай дегӀ дизза шоашка хинна деналли. Цунца царна из ши хӀама, хоза гӀулакхи деналли, дилла цаӀ шоллагӀдар доацаш дӀадохалуш хиннадац. ХӀана? Хоза гӀулакх леладе денал дезаш хиннад. ТӀаккха денал долаш вола саг хоза гӀулакх долаш хургва яхад. Уж хьехархой бехке болаш хӀама дац цига чу, но цига бехк фуб, ма дезза царна уж, из хӀама хьехар дола оагӀонаш я, хӀанз вӀашта яьнна яц. Хила дезаш беса, хӀана вайна ловча беса, вайна хилча бакъахьа хеташ беса, цу ишколашка из вӀашта даьнна дац, но хӀара денга да мел доацаш хинна цу балха къахьегаш, ма даггара из, цу дӀабахача шоай даьшта тара хила гӀерташ, цар сий лораде гӀерташ, уж беза а безаш, уж бувца а бувцаш, цар куцаш а дувцаш вӀаши. Уж куцаш дувцарца мара уж хӀама дӀачӀоагӀлуц. Цу дӀабахача, цу денал долча наьха, эздийча наьха, цар куцаш дувца дезаш да. Уж тӀаккха цӀагӀа дувца дезаш. Школа бехке еш дац цунна яхар аз, дукха цу хьадаьд аз, вай йоазонхо ва Гарчхана Бадрудин. Цо оал, ший мотт бувцаш, ший, вай хьалха йоазув доацача хана мотт дикагӀа лелабора вай аьле. Из мо, из е Ӏадат, е гӀулакх ишколе хьехархочо, цо бича дика ма бий из, бе декхар ба из. ХӀаьта Ӏа яхача тайпара цӀагӀара дас, даь-воша, даь-вежараш, валхоша, боккхагӀчар хьеха деза ала гӀерташ да. Тахан вай къаман юкъе латта сона гӀалатло хетар фуд аьлча, вай наьна мотт вай бувца эттача, цунах из наьна мотт бувцаш вола саг Ӏаяха лерхӀаме вац. ЛерхӀаме вац вай, Ӏаяха цунах хӀама ховш саг хетац вайна. Ну, нагахьа санна кхыча къаман меттала, цу эрсий меттала цо къамаьл дой, ер чӀоагӀа кхеташ саг ва оал вай. ХӀанз тахан вай къаман юкъе вай наьна мотт бий, вай къаман мотт кӀезига сизбаьнна латт. Иштта, тӀаккха цу метто мара къам мишта ду вайх? Вай бувцаш метто ма даьдий вайх къам? Вай доахкаш дола Ӏадаташ, вай доахкаш дола Ӏо денз хьо кӀоарггара бӀаьшерашка денз вай хьаденаш дола вай Ӏадаташи, вай бувцаш бола мотти, из ба вай къам, ер къам да-кх ер аьнна вайх цӀи йоаккхар. ТӀаккха вай уж Ӏадаташ доадой, из мотт а вай юкъера тишбой, наьха кхыча къаман метте дешаш хьаюкъе дехкаш, вай ишше мел дола хӀама дӀатишдой, цунга хьежжа къаман юкъера хоза гӀулакх тишлургда, къам ше деша-деша дӀадалар кхерам ба. Заман йоахал, къам а дан деша-деша дӀадалар кхерам ба. Цудухьа ший наьна мотт хайнад аьнна эхь хулаш дац, ший наьна меттала къамаьл даьд аьнна эхь хулаш дац, эхь ма хулаш дац яхар яхар да. Сий долаш да из. Оалаш да-кх, Ахьмад, гӀалгӀай афоризм я: саг керттера декхар саг хилар да, йоах. Ӏадат ца дезе, мотт ца безе, гӀулакх ца дезе. ТӀаккха вай къам хилар дий, вай къам хилар Ӏаьк хьакха дӀадоал вай. Ӏаьк хьакха дӀадоал, дӀадаккха. Вай воша, да, хьайоагӀаш ма латтий уж, ара, да, фу оал цунах, европейская культура, йоах, тӀаккха вай цун, из хоза хет вайна, уж хӀамаш хоза хеташ, ай, из хилча тоадар вайна, ер хилча мегаргдар вайна, фу даьд цига чу яхаш, тӀаккха иштта дий, бегдоахаш, бегдоахаш, дай деш, фу даьд, из ма даьдий цо яхаш, тӀаккха зӀамига бер ва хӀама дича, ай, бер ма дий из, харцахьа да из, во бер да из, хӀаьта дика саг хургва цунах, оалар, тӀаккха из, тха да вообще раьза хулац, из къамаьл хьахадеш тха дас оалар, дера, воча берах во зӀамсаг-м хургва цох, оалар. Цул тӀехьагӀа во къонах хургва цунах, ихе во воккха саг хургва цунах, аьле. ТӀаккха цунах фуд аьлча, цу хана хьатоаде яхилга дар из. ЗӀамига дале а, тесса ма дац из яхилга дар из. ТӀаккха из мо зӀамига-зӀамига хьаюкъе ухаш дола хӀамаш дий, цар укх доккхача хӀамана укхазара бист боалаш, дехьара бист боалаш, укхазахьара бист боалаш, цигара йист йоалаш. Иштта йисташ яле, яле, цул тӀехьагӀа йиххера цхьа зӀамига хӀама дус гӀалгӀай хозача гӀулакхах, гӀалгӀай эзделах, гӀалгӀай меттах, вай Ӏадатах, ший мел, тӀаккха вай бусалба ди хьаийцад, бусалба дина духьал доацаш хоза Ӏадаташ да. Вай бусалба дина духьал доацаш, вай хоза долаш дола къаман Ӏадаташ Ӏаьк хьакха дӀа ца доахаш, цӀендаь дӀа ца доахаш, хозадар леладеш. Кхы а соввал. Ӏуйре денз хьа дӀа вай хьадена хӀамаш. Из хоза гӀулакх да вай Ӏуйре денз хьа лаьттар. Из хоза гӀулакх вайх далара, вай из диъ Вайна хьадена бусалба ди, ер как тха ма дий. Даьллахь, тхона ма хоза мегаш да ер. Аьнна, бусалба ди иштта ма йийцадий вай хьа. Из мегаш хинна, хӀана аьлча, вайна из тара доландаь, цӀена доландаь. ТӀаккха цудухьа хоза гӀулакх цӀена хӀама да. Хоза гӀулакх, эздел цӀена хӀама да. Цул хозагӀа хӀама дац. Яхар нахаца Ӏимерза хилар, нахаца лерхӀам лелабар, хьаьша тӀаэцар, деррига уж доакъош хет сона хоза гӀулакх. Хьалхарча заман чухь кӀезига хозагӀа дар из гӀулакх, бакъдар аьлча. ХӀанз кхыча къамашка хьежача вай къаман юкъе дукхагӀа да из хоза гӀулакх, эхь-эздел. Хоза гӀулакх, эхь-эздел ший бувзам болаш хӀамаш да. Вай къаман, гӀалгӀай къаман хоза декъа оамал хьаоккхаш хӀамаш да. Хьалхарча денз вай даьша оалаш хиннад, хоза гӀулакх, эхь-эздел ший дегӀа доацаш вола саг визза гӀалгӀа ва ала йиш яц аьнна. Пайхамара аьнна ма дий вайна, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх нийса аз ах дин да аьнна. Из хоза гӀулакх тиша ца долийташ, юкъера дӀа ца доалийташ, ер леладе дезацар яхаш. ЮкъагӀа тӀехкар доацаш къонах аравоалаш вацар. Когаш ший хьевха везаш беса маьчи йоацаш аравоалаш вацар. Шийна хьакӀал нийсденна хӀама тӀа а дийха, дӀааравоалаш вацар. Эздел дар из, хоза гӀулакх дар из. Ший моттиг яр цун, массаварг орца а ваьнна, вай къаман хоза Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш лораде деза вай. ДӀахо уж деба а дебаш, дӀахо уж кхайкарал а деш, дӀахо дӀадахьа деза вай, уж керда а доахаш. КӀезига мел деннараш хьал ер ма дий вай, ер ма дарий хоза, хьал ер ма дий, иштта хила ма дезий ер яхаш. ТӀаккха цудухьа берашта хьехаш латташ, дӀа гӀалат ваьлча, ер вай хӀама мичад, ер мичара дера Ӏа, бехк боаккхаш, бехк баккхар вай къаман юкъе иштта хоза гӀулакх хиннад. ТӀа ца чувхаш, из кхераве ца гӀерташ саг хоза да ала. ТӀаккха хьайбал Ӏовдалал мичаб нах, хьайба дода йоах ший хьаьстар шийца хоза гӀулакх леладича. ТӀаккха цунах фу да аьлча, де, хьога товш хӀама мичад ер. Вай даьша деш хинна хьехар шу тӀара эздел хиннад. ТӀаккха вай даьша хьехам беш оалар йоах: шоаш шу тӀа дагӀача хана шоай кер лорабелаш. Цу истола тӀа хьа мел оттадаь хӀамаш кхоачашдаллалца багӀаш хиннабац. Хоза гӀулакх леладеш хиннад. Шоаш наьха цига дӀачудаха дале, бӀарг лорабелаш. Наьха цига дӀа-хьа хьежаш, наьха мел йола моттиге чу ма хьежаш. Хьо хьежа ца везаш, дӀачухьеже, гу ца дезар гургда хьона. Эздел леладелахь. ТӀаккха Ӏайха нахаца къамаьл деча хана хьай мотт лорабелахь. Мотт-м хьона нагахьа санна хьай мотт-м дӀакоршалац мотт, хьо харц ва. Наьха мотт ма хьона моллагӀа хӀама дӀакоршадеш, хьо дӀакоршаде веннар. ХӀаьта а наха са а тохаш, ала дезар, аьлча нийсдар мара ала ца гича. Цу метто дӀа мел кийчдеш дола къамаьл хьо де а оттаде, чӀоагӀа дукха гӀалаташ дергда Ӏа. Цудухьа яхад: наха юкъе латтача хьай мотт лорабелахь. ТӀаккха вай даьша мишта яхад: ше наха даь дика тӀехьа деттар лай дакъа да яхад. Эсалаш сага да. Хозача гӀулакхаца да чӀоагӀа хьай хӀама нийсденнача метте гӀулакх дар. Ну, тӀехьа детташ, аз цу хана хьона гӀулакх ма даьдар яхар. Из эсала сага дакъа да, лай дакъа да из, вай дакъа дац из, вай де хиннадац. Эшача метте балам дӀакӀал а оттабе, накха дӀадухьал а оттабе, чӀоагӀа аьле, из хӀама хьанийсдеш хиннад. Цхьа воккха саг вар йоахар, мехка иштта вовзаш а волаш, цӀихеза а волаш, гӀорваьнна саг вар йоахар. Шийца тоаба тӀехьа йолаш хьавоагӀар из йоахар Ӏай. Из хьавоагӀаш латташ, хехкалуш бераш доахкар йоахар. ТӀаккха Соловца цхьа хехкалуш доахкаш бер. Цу ниххе цхьа бер хьатӀадера йоах, уж хьабоагӀаш латташ. Цхьа ниххе Соловца цхьа а денна, из бер Ӏодаьнна, ший Соловца хьалаьца юха дӀадоладелча, цу воккхача саго, хьалха водаш цу воккхача саго, керта кулг хьакха аьлар йоах: «КӀаьнк лоралелахь, — аьлар йоах, — Ӏовужаргва хьо», — аьнна. ТӀаккха цу кӀаьнко юха аьлар йоах: «Со Ӏовужае-м зӀамига кӀаьнк Ӏовижа мара хургвац. Хьо лоралелахь, хьо Ӏоловше, мохк Ӏолайша хургба хьона, аьнна. ТӀаккха юха саца, юха вийрза, шийна тӀехьа хьайоагӀаш тоабанга аьлар цо, йоах: нагахьа санна хьаькъал хьаэца безам болаш дале, укхаза хьаькъал хьаэца моттиг я вайна, аьнна. ЗӀамига кӀаьнкагех. Цунах, цо хьа фу хьокх? Из хьаькъал, из мегаргдола хӀама, из воккхачунга дола долаш, зӀамигачунга доаца доацаш дац из. Хьона дунен дагадоацача метташка из хьаькъал долаш да. Шортига хьаэца деза, дӀахо дӀакхайкаде деза, дӀакхайкарал де деза цун, нахага дӀакхачийта деза, цхьаккха хӀама юхе ца дуташ, шийга хьакхаьчачо дӀахо дӀакхайкадеш, дӀакхайкадеш, из дӀачӀоагӀдаллалца къаман юкъе, цу тӀехкий тӀумарах из дӀалатталца дувца деза, тӀаккха дукха дувцар, аьннар, сона харцахьа хет, дукха дувцар малагӀа да? Ца эшар, пайда боацар, хьаэца пайда боацар. Къаман Ӏадаташ, адам хоза гӀулакх долаш хила дезари, наха шоайла хоза гӀулакх леладе дезари, наькъа тӀа водачои, наькъа дехьа воалаш гӀаш волчои, массане хоза гӀулакх леладе дезаш да. Нагахьа санна из хоза гӀулакх долаш хуле, цхьа саг шоайла багӀар бӀарахьежа везаш вац. Из хоза гӀулакх массех долаш хуле, цхьа шоллагӀчо багӀар бӀарахьежа везаш вац. Цхьа хӀама нийсденна хӀама хилча, боккхий нах фу деш бакъахьа да укх нийсденнача хӀаман яхаш, уйла еш багӀача хана, боккхагӀбараш хьаара кхайкар, ара латташ кегийча нахага, саг хьаара вета, кегийча нахага хьачубувла, йоах, аьле. ТӀаккха кегий нах дӀа ма баьллингехь кӀал Ӏохайша багӀаш боккхийча наха, йоах, кегийча нахага: шоана фу хет укх хӀамах? Дагабовла боккхийча. ХӀаа, тӀаккха кегийча наха мичад хьаькъал аьнна ма хетий? ТӀаккха, ай, тхона фу хов, йоах кегийча наха. Тхона фу хов укх мо долча хӀамах, тхо-м кегий ма дий. ТӀаккха, а, йоах цу боккхийча наха, шо укх заман нах да, йоах. Тхо дӀаяхача заман нах да, шо укх заман да. Шун заман наха фу йоах укх мо нийсденнача хӀамах? Хьал? Кегий нах ба, царна хӀама ховргдацар, аьнна ца оалаш, царна хьаӀомадеш, нийсденнача хӀамах, из хоза гӀулакх да, хьанийсденна хӀама мишта хьанийсде деза, мишта хӀама хьадийна де деза, тӀаккха шоана фу хет укхунах? ТӀаккха, даьра, тхона иштта хет, иштта хет, кегий нах дӀаарабовле, хӀаьта боккхий нах шоашта ховр шоашта ма дий царна. Кегийча наха ховр хӀама эцарий цар. ТӀаккха наха царна дагавувлаш вола саг, вай даьша яхад, мах боацаш шийна хьаькъал ийдеш вола саг ва из, яхад. ТӀаккха дагабаьле, массанегара, массанена хетар хьаийце, цул тӀехьагӀа шоашта нийсагӀа дола хӀама цу юкъера нийсдар дӀакхайкаралде. Программа чакхъяларга, укх чу хьадаь къамаьл хьаэца пайда болаш да, хьаэца тоам болаш да, из хьаэцаргда, цунца кегийча наха никъ бергба аьнна хет сона. Хьона укхаза хьавара Даьла раьза хилва, баркал хилда. Мехкахой, цу тӀа ерзаю тхай программа, шоана баркал ладувгӀара, тхоца хилара. Ӏадика хийла шун.